Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語 I'm here on Zoom with my co-host, Ishii Terumi. 皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。どうも石井てるみです。今週も裏技英語始めていきますよ。どうぞよろしくお願いします。Now, Terumi, it's another 裏技 interview today. 久しぶりの裏技インタビューですね。Yeah, been planning a few, but often they get cancelled. キャンセルされちゃうの？断られる？なんで？Well, what happens is people agree to it, Yes. and then when they check with their HR or their PR teams, then they don't get approval. その個人としては出たいし出てもいいんだけれども会社に確認したらダメと言われた。本当それ BJ、Yeah. 本当はさその人があんま出たくないから会社のせいにしてるとかそういうんじゃないよね。I hope not. That would be a great 裏技。It's not me, it's the company. そうよくあるじゃん。その芸人とかでもほら私はやりたいんだけど事務所がみたいな感じで。事務所。そう。ねまあ裏技の一つですけれどもねそうじゃないことを祈りますよね。この裏技英語何ですか Well, I was going to say, it doesn't matter today because our special interview guest is a freelance and not a company employee. 今日インタビューする方はフリーランスでいらっしゃると。The lady we are interviewing today is a multi-hyphenate. Do you remember multi-hyphenate? マルティハイフネットいろいろな肩書きがあるから例えば俳優ハイフン歌手ハイフン起業家ハイフンみたいな感じでいろいろな肩書きお仕事がある方のことですよね。Yeah, and this lady is a radio navigator on J-Wave hyphen, an entrepreneur hyphen, an eco-activist hyphen, and a podcaster. J-Wave でラジオナビゲーター、起業家、エコ活動家、そしてポッドキャストもしている。そんな何でもできちゃうスーパーウーマンのような方がこの世にいるんですか？ Yeah, her name is Neuhaus Mona. She is half Japanese, half German.She started No Plastic Japan, an organization to raise awareness of plastic usage in Japan, and has done many other things. ノイハウスモナちゃんじゃないですか。I know her. Yeah. モナちゃんは日本とドイツのハーフ、ダブルでございまして、プラスチックを削減する活動、ね、そういうなんかawareness raising というようなことをしていたりだとか、いろいろな活動をねしていますけれども、今日インタビューをする相手というのはモナちゃんなのね。Well, don't call her Mona-chan. Let's keep it professional for the purpose of the interview, telling me. I'm always professional よ。Yeah. But I know her because she's your amazing, beautiful wife. Yeah, okay. Yeah, she's my wife. Okay.So Mona is my wife. I'm interviewing my wife today, but let's. そうなんですよ。初めてです。身内が登場するって初めてじゃないですか？ Yeah. この裏技シリーズで。はい。But so what's happened, telling me, is Mona. She started a podcast. So I am hoping to promote her podcast to our listeners. Maybe our listeners will listen to her podcast. It's a little bit like Giri Choco. It's a Giri guest or obligation guest. ギリチョコギリゲストね。オブリゲーション。コネみたいなことなのかな。なるほどね。だってでもあれでしょ、モナちゃんが出たいということをだから出してくれっていうのはあまり想像できないんだけれども I think you asked her to be on our podcast, right? Well, okay. Well, I'm hoping maybe if we do this, then quid pro quo, which is Latin for barter, she might allow us to be promoted on J-Wave. バーターって言った今Barter, yeah. バーターね。はい。同じ事務所の A さんを出すから B さんも出してくれみたいな、それバーターって言うけれども、そういうことかしら。Yeah. Quid pro quo. 私たちのポッドキャストにモナちゃんが出てくる代わりに、モナちゃんがやっている朝の J-Wave の番組で、このポッドキャスト裏技英語を宣伝してもらえるんじゃないかと、そんな魂胆があるわけですね。Yeah. おそらくしないでしょうけどね。Probably not. あんまりイメージできませんけどね。Probably not な感じはしますけれども。BJ. You said let's be professional, right? Yeah. Sorry. You're right. Okay. Sorry. Okay. But actually, this should be a great interview because she's trilingual and she'll be introducing an urawaza that she created herself. And it is an urawaza that I have used successively twice. はい、モナちゃんはなんと日英、そしてドイツ語の3カ国語のトライリンガルでいらっしゃいまして、
今日は彼女が作った裏技フレーズを紹介してくれると。しかも BJ はその裏技をなんと2回もうまいこと使ったことがあるわけね。Yeah. わ、それは楽しみだ。どんな裏技かな。 So, let's go and meet our guest today, ノイハウス萌菜. Let's go! Hello, Mona. ノイハウス萌菜. Hello, Mona. ノイハウス萌菜. Mona ノイハウス. Welcome to 裏技英語. How are you? I'm good, thanks. Bit surprising you can't pronounce my name properly, but that's okay. ね、奥さんの名前噛んでましたよね、今ね。噛んでましたね。まあでも、モナちゃん、ようこそ裏技英語へ。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、こちらこそです。光栄でございます。私たちはもうね、すでに知り合いなので、ちょっと、そうです。どんな距離感で、ポッドキャスト上で喋ればいいか、ちょっとわかりませんけれども、多分、いつも通りな感じになっていくと思います。そうですね。そんな感じでいきましょう。はい、お願いします。Okay. Well, let's deal with the elephant in the room. Mona, you are my wife. Tell me, do you know this phrase, elephant in the room? Elephant in the room は部屋にいる大きなゾウさん、大きな何かがあるとみんな分かっているんだけれども触れづらいから誰も触れない、そんな話題はという意味ですよね。これはExactly. Facebook の COO のシェリル・サンドバーグさんのオプション B という本の中に出てきたので私は知ってますね。旦那さんを亡くしてそのことはみんな知ってるんだけれどもどう触れていいかわからないから大きな Elephant in the room になっているっていうそんな文脈で登場しました。Yep. So the husband passed away, sadly. Probably a very difficult topic to approach. No one knows how to deal with it. And we would say that is an elephant in the room. そういう時はねもう堂々と逆にもう触れた方がね、Yes. いいっていうねそういう話でしたけれども、はい。So, Mona, elephant in the room, you are my wife. But we met in Japan. You grew up in London, but you're actually German and Japanese. Please describe your background for the listeners in English. In English. Okay, yes. So I'm half German and half Japanese, but I grew up in Germany only until I was 5. へえ、モナちゃんはドイツと日本のハーフ、ダブルって言うんでしょうか、ハーフでいらして、ドイツで育ったのは 5歳までで、その後はロンドンで生活してたんですね。そうなんです。Yes. So, and then I moved to London and spent most of my life there until I graduated university and got my first job. 大学行って最初の仕事に就くまではずっとロンドンに住んでいたと。ほうほうほう。How come you speak such a good Japanese? って感じですけど。Yeah. It's been 6 years now since I've lived here, and it has to be said, I went to Saturday school, 補習校 for 13 years. Every Saturday, I went to Saturday school in Japanese. ああ、13年間その補習校に、それは小学生の時から行ってたのかな？そうです。So from 小学校1年生から高校3年生 all the way through the whole school system every Saturday. ああ、毎週土曜日に日本人学校というか日本語の補習校に行ってることで、だってもうそのどっちかがちょっとなんかね、パーフェクトネイティブじゃないのかなっていう感じがゼロですものね。もうどっちも perfectly native スピーカーに聞こえるんですけど、私には。That's a good question. How you've got 3 languages, English, German, Japanese. How do you rank them in terms of ability? I think my English comes first, then Japanese and German. And in my mind, German is very at the bottom because I don't use it professionally. So it's just really conversational in my mind. But I know you oftentimes disagree. Yeah. どちらかというとドイツ語が一番まあそんな仕事とかで使ってきたわけじゃないんだ。でも日本語と英語の差もちょっとあるんだね、モナちゃんの中では。そうですね。I think it's because I did my university studies in English. So writing complex things I have always done in English. And also, to be honest, kanji in Japanese, how could that be easier than the alphabet? How could kanji be easier than the alphabet? That's controversial. コントロバーシャルですね。じゃあ漢字はちょっと書けないとかそういうのはあるんだ。ある実は。
手書きは苦手. I mean, everyone types these days, I suppose. So yeah, handwritten is a little bit tricky. And Ben is smirking right now, BJ, as you call him, because sometimes I am reading things and he tells me how to read the kanji. いやー BJ の方が漢字読めたりする。BJ はすごい漢字ね好きでいっぱい勉強してきたって言ってたもんね。Wow. But and we're jumping a little bit here, Mona. But when you first moved here, you joined a gaishike. You worked for a communications consultant, and I remember you telling me that at the beginning, Japanese emails scared you. Yeah, I think it took me a longer time, and also emotionally I had a hurdle of replying to Japanese emails. But that changed. I mean, I worked there for 5 years and it changed big time. へえ、最初は日本語でメール打つのはなかなか大変だったけれども、それももう5、6年経てば今はどうってことないんだ。わあ、さすがですね。もう Enjoying ね the variety of keigo. You know, you have to enjoy it like a game. The levels of keigo, the amount you can へえ。 you can 聞きま differentiate. した皆さん。敬語ってのはね、日本人にとってもややこしいですけれども、ゲームのように楽しんでクリアしてきたということですね。That's the point. You have to enjoy it. ね。Actually, I always think our listeners should enjoy Urawaza Eigo like a game. So listen to the Urawazas and see how many you can use on a daily basis, like bingo. そうですね。裏技もせっかくですから、なんかね、覚えるの大変だな、じゃなくて、ビンゴのようにいくつ知ってるかななんて、ね、ゲームのように覚えていけるといいですよね。私たちの公開収録でもやりましたけれどもね。We did, yeah. It was good fun, wasn't it? Hi. How did you guys meet in Japan? Yay! Was that これは the ね、リ elephant ス in ナー the さんは room? すごい気になってると思います。まあ私はちょっと知ってはいるんですけどね。ちょっと改めてお二人から教えていただけますか？これだけ。なんか似てますよね。二人ともグローバルで、英語も日本語もっていうので、二人にはすごく似たバイブを私は感じるんですけれども。あら、本当ですか？はい。そんなどうし二人は。ましょう。Okay, we met on a DIK site. サイトじゃないよ。そんな古くないよ。アプリだよ。Okay, we met on a DIK apply. An app. Which We did is? It's called Tinder. Tinder. Tinder! イエーイね、なんとお二人は Tinder で出会ってるんですよね。いや、ね Tinder で結婚まで行くんだってちょっと思っちゃうんですけれども I did it, but なんかちょっと今夜どうですかみたいなそういう人が多かった気がするけどね。今夜どうですか？そう今夜暇な人いますかとか既婚者ですけど秘密にしてくれる人だけ募集中とかそういう人が多かったイメージなんですけれども、そこでこうシリアスな出会いがあるっていうのがね、なんか新鮮というか珍しいのかなって思うんですけれども、すごいですよね。Well, I hope our example gives hope to all the single people in the world Wow. that love can be found on apps. ね、Tinder でも出会うときはThat's not my motto. モナちゃん What is your motto? Oh, I think what is my motto? I didn't know Ben had a motto about love, so I'm a bit taken aback. I'll think of one. Okay. Tell me, can we just please keep this professional? そうですね。出会いの形は関係ないってことですよね。OK、はい、ありがとうございました。じゃあ話を元に戻しまして。Actually, can I ask a personal question? Sorry. To whom? To Mona. Mona-chan. Just because earlier on telling me you said you're half-u. Oh no, maybe you should say double-u. That we've talked about native before being a difficult word. Half Japanese, half-u. How would you translate that slightly difficult word, Mona, into English? What do you feel comfortable with? I'm absolutely fine using hafu, and I use it for myself. My friends use it for themselves. I think the easiest explanation is that you're half Japanese and something else. Okay. じゃあ普通にモナちゃんは自分に対しても使うし友達も使うしハーフジャパニーズっていうのは当然のように使ってるのね。じゃあ今巷で言われてるそのハーフっていう言い方はちょっとどうなのかっていうのはあまりご本人としては全然気にならない感じ？やっぱり外からの圧が多いのかな。I think the worry that half is somehow less than maybe a full person. A furu. A furu usually comes from the outside. I don't find many of my hafu friends mind the word itself. ハーフよくありますよね。外野がギャーギャー言ってるだけで本人たちは別に何とも思ってないっていうそれですかね。
別にハーフジャパニーズハーフジャーマンで足して1ってことだからね、別になんかその半分で終わってるっていうことは決して別に言ってないですもんね。ダブルはちょっと多いですね。200% とか言われるとちょっとトゥーマッチな気もします。ダブルの方がなんか筋が通らない感じもしますけれども。Question to producer Ruben. Your wife is half Japanese, half Malaysian, correct? Yeah. What does she use? Well, honestly, because both of them are like my Asian, it doesn't come up as often. Okay. Like people just assume she's Japanese, her Japanese sounds perfect. So Her Japanese is perfect. She's got a full Japanese name. well, not anymore. Oh yeah, that's true. So now people are like, "What are you?" そうか確かに。見た目はってこういうまた言い方が難しいですけれども、ルーベンの奥さんは日本人とマレーシアのハーフでいらっしゃいますけれども、見た感じは日本人だから、いちいちそのハーフなんですかとかっていう話にはならないわけね。ただ今名前がもうねルーベンの名字になってるでしょうから。But back to your career, Mona. So you came to Japan and your first job was for an American communications consultant. What did you do there? I mainly consulted on communication strategy and PR for mostly foreign companies that were either in Japan or wanted to do something in terms of business in Japan. 外資系の日本進出したい会社に向けてのコンサルティング、そのコミュニケーションストラテジーとかコミュニケーション戦略だとか PR だとかそういったことのコンサルティングをされていたのね。それはだから、日本語も英語も分かった上で、あと日本人の気質だとか和性質とかそういうのも文化的な背景とかも分からないとできないお仕事ですよね。そうですね。なのでバイリンガルは、オフィス全体としてはもう絶対条件だったっていう感じではあります。Okay, and you said that you had some interesting clients, some pharmaceutical clients, some defense company clients, some online clients as well? Yeah, so it's been very interesting because, speaking both languages is one thing, but speaking words that are professional, so certain professional words they use only in pharmaceutical settings or in defense settings, those I had to learn in both languages. So that was definitely a separate challenge. いろいろな業界だから製薬会社の用語も知らなければいけないし、ディフェンスは防衛とかそういった関連の会社のコンサルも行ったりして、いろいろな産業の日英両方の言葉を操るから、いろいろな知識とか見識は広がるでしょうね。コンサルティングってそういうことだとは思うんですけれども、なかなかタフなお仕事ですよね。ね、石井さんも同じ。石井さんって呼んだの初めてだ。テレビさんも同じ業種で、ね。いやだからコンサルティング会社ってね、その都度新しい全く知らないね業界にその都度詳しくなったりしなければいけないので、とてもなんかインテレクチュアルにタフじゃないとやっていけないところありますよね。あとなんか好奇心旺盛な人とかにはすごく向いてますよね。Emma, you were curious. You actually then started a side hustle, moving into sustainability. Yes, side hustle is probably the right word. It was a 副業 to start with, a passion project. うわ、すごいいいワードだね。passion project. はい。I wanted to raise the awareness around single-use plastics in Japan. Japan uses produces the second most amount of plastic trash per person in the world, and it's become too normal. So I wanted to raise awareness on how to reduce our trash. で副業というか、サイドハッソルパッションプロジェクトって言ったよね、としてそのプラスチックをね日本でどう削減していくかというそういったお仕事を始めたんですよね。一人当たりの生産量が日本は世界で2位なんですね。そうね、排気量、排気量が1位はどこの国？アメリカか。日本人がでもそれだけプラスチックいっぱい使っているということなんですね。それに対してこう警鐘を鳴らすそんな活動を始めました。And then you moved on to J-Wave, and I guess your podcast is bringing your broadcast, your speaking ability, and your passion for sustainability together. So, what is the podcast, and why should our
lovely listeners listen to it? Yeah, so it's called Behind the Change. It's a Japanese podcast, Japanese language podcast. And we feature activists and people that work in the social activism space. So doing good for the world, if I may put it like that. And it combines my passion for social action with podcasting and talking and communications. はい、ポッドキャストの名前は Behind the Change。 Behind the Change。 だから世界をより良くするために活動しているいろいろな方に、ゲスト、そういった方をゲストに招いて日本語でインタビューをしている、そんな番組ってことで合ってます？はい、合ってます。はい。社会活動の裏話をにフォーカスするような。Do you think there is a reason we are husband and wife, and we both do podcasts with Ura in the title? Oh! 今気づいた。Is there a reason behind that? Maybe there's something behind all of this. I don't know. シンクロが起きましたけれども、確かにね、怖い。裏であることは共通してますね。すごい。変化の裏側、英語の裏技、などなど。表がなんでダメなんだろう。Well, I think actually it does make sense to me because we both, I think Ura sometimes sounds negative, but then for me, an Ura is like a side hustle. You know, we both have a job on the omote and we've always wanted to do something on the side as well. And I feel like that's what's maybe a connection there. It's not just what's on the front, but also what's behind is just as important. Nice, nice. そうね。そうね、表と裏の活動だったり、あとポッドキャストっていうのがまあなんか裏っぽいんでしょうね。その本音の部分っていうか、その例えば新聞に載るような表のニュースとか、 Yeah. なんかモナちゃんが表向きにやってる活動のその裏側、ね、英語の教科書にこういうこと載ってるけども、実はこうだよねみたいな、なんかそういうのを語りやすいプラットフォームなんでしょうね、ポッドキャストが。いや、その通りだと思います。I absolutely agree because I think when you look at radio or let's say TV and you have Sampu no waku, you've got 3 minutes to do everything because TV is so edited. But on a podcast, you've got the freedom to discuss a bit longer and to discuss it in a deeper sense, which is what I guess you're doing on your podcast. Yeah, it's an hour long, so it's pretty long. Hour? エピソード1時間ぐらいある？ Who's editing it? Not producer Ruben. We actually don't edit it much, to be honest. It's very much raw, as you would maybe put it nicely. Raw. Do you have a theme tune? You do have music, don't you? We do. Oh, okay. That's a shame. But, you know what? I would. Uda the changes. You can try. あれ、どっかで聞いたことあるな。あれ Katsudo is so hard. Actually, okay, so this is a quid pro quo barter collaboration. When can I come on your podcast? Because Tenemi and I, we're activists, aren't we? BJ はそう、まあ、活動家といえば活動家なのかな。そうです。モナちゃん、私たちもモナちゃんのポッドキャストに出していただけますか？ I'll bear that in mind. あれ、ひょっとして裏技英語リスナーさんですか？ピューピューピュー。はい、なんて言ってますけれどもね。I do. I've got okay. Here's something I'm very passionate about. This is a shakai mondai I'm passionate about. I don't like. Well, I'm vegetarian, okay, and I'm vegan, kind of. I don't drink milk much. I don't like the way that in certain coffee shops they charge you an extra 50 yen or 100 yen sometimes to change the milk to soy milk. Agreed. I think that is a big shakai mondai. Tell me, what do you think? だって豆乳の方が高かったら仕方ないんじゃないの？ But I mean just the matter of price. No? yeah, but should you know? But no, but yeah, but chucking your chucking your rubbish in a plastic bag is probably cheaper than an eco bag. It's not all about cost, telling me. Sometimes it's about saving the environment. わあ、すごい活動家だからっぽい。そういうあれだよ、そういう視点で私考えてなかったな。その豆乳の方がそのビーガンだからとかね、動物性のものを使っていないから、本来はそちらの方がね、チーパーであるべきだみたいな、そういう視点は、そう言われてみて初めて気づきましたね。普通にその流通している上で、
Yeah. 市場価格が高いからお金がかかるだけって思ってました。あら。It would help a lot of people to make a change, I guess, Yeah. if it was cheaper or the same price. So could I come on your podcast and do an episode on that, please? For an hour? For an hour. Okay. Okay. I did my best telling me it doesn't look like we're going to get any publicity because Mona will bear it in mind and never think about it and then stick it on the back burner. ちょっと裏技を繰り出されてしまいましたね。このままslip through the cracks とか言われてしまいそうですけれども。でも BJ がそういう問題意識をね、世の中に常に持って生きていらっしゃるというのはよくわかりました。はい。言っていくことが大事ですからね。はい。まずは裏技英語から言っていきましょう。You've listened to the podcast. You've learned the urawazas. They're in your back pocket. The next step is to use them. 裏技英語を聞いてくださった皆さんはもう今ね、裏技をバックポケットに忍ばせました。さあ次はそれを実際に使ってみる時です。しかし使うチャンスがないというね、英語を喋るお友達が近くにいないですとか、職場でも使う機会がないという方もいるかもしれません。Then what should you do? It's okay telling me you can go to Cambly.Cambly is an online A-cover platform where you can talk to a native English tutor anytime 24 hours a day. はい、英語を話す機会がないというあなたはぜひ Cambly を使ってみてください。24時間いつでもネイティブイングリッシュスピーカーの先生と英会話レッスンをすることができます。And if you use the code urawaza in kanji, then you get a free lesson for 15 minutes. なんと漢字2文字で裏技とコードを入力いただくと15分の無料レッスンを受けることができます。 So give it a go today. はい、ということでぜひ裏技を実際の会話の中で使ってみたいという方、Cambly をお試しください。Okay, Mona, you know our podcast. Yep. We like to introduce a phrase for our listeners, a phrase, a tip, an urawaza. Do you have a phrase that you have found useful in your career? Actually, I do know you have one because I want to discuss one that you made up. Okay. Well, I think the one you want me to mention is that I try to live a zero waste lifestyle. Ooh, I try to live a zero waste lifestyle. Yeah. おー、これはどういう時に使うんですか？ゼロウェイストなライフスタイルを追求しているというところ。So I might use it when I go to a big corporate event and you're given a goodie bag. Goodie bag. Goodie bag。私はゼロウェイストだから捨てるものとかがゼロな生活を追求したいっていうそういったフレーズですけれども、例えば企業イベントなんかに行って企業グッズ、コーポレートグッズ、みたいの渡されますよね。And let's say it's got a t-shirt in it, it's got pens, it's got a clear folder in it, stuff that I don't really need. T シャツだとか全部ロゴが入ってるやつですね。企業 T シャツ、企業クリアファイル、ペンとかいろいろなものが入っていて、これぜひお持ち帰りくださいなんて渡されますよね。あと、紙のパンフレットとかね。Yeah. Yeah, and I think I say thank you, and then I go follow with, I try to live a zero waste lifestyle, so I'll just leave it, but thank you. ね、それらが必ずしもあまり欲しいっていうことはあまりそのゼロウェイストライフを追求していなくてもそんなに特に欲しいってものがなかったりするじゃないですか、正直。そんな時にただ受け取って家に帰って捨てればいいなではなく、ちゃんとその場で断るのって私もなかなか勇気がなくて言えないんですけれども、モナちゃんはそんな時に Thank you と一旦お礼はちゃんと言って、でも I try to live a zero waste lifestyle と言って受け取らないようにしているんですね。One issue with it is that you are actually saying that what they're trying to give you is kind of waste. So in Japan, you have to tweak it a little bit. 素晴らしいですね。Waste ね、私はゼロウェイストライフスタイルを追求してるっていうと、なんか相手から受け取る、相手がね差し出そうとしたものがウェイスト、無駄というかゴミみたいな風にも聞こえかねないから、日本語の場合はちょっとトゥイーク、ひねって使っているわけですね、このフレーズ。どうやってトゥイークしてるの？
So instead of saying the whole phrase of I'm trying to live a zero waste lifestyle as a first sentence, I start with お気持ちだけいただきます。I just want your kindness, your generosity. I'll just take that feeling. 日本語の場合はそのくれようとしてくれたその親切 generosity 寛大さ、お気持ちだけいただきますというのを日本語で伝えるわけですね。I don't want the clear file. I'll just take the generosity. クリアファイルいりません。お気持ちだけ。でもそれクリアファイルいりませんとは言えないよね。言えないよね。あれどうしたらいいっていうのはいつも私も悩んでたんですけれども、こういったことをモナちゃん言うと相手の人はどう反応します？ I think the reaction is usually quite positive. I had a very positive reaction the other day when I gave back a business card. I took a photo of it and scanned it and I gave it back. And they were very surprised that that is a modern way of doing it. Oh, so that's interesting to me. You can use it for Meishi as well. Yep, absolutely. I'm trying to live a zero waste lifestyle. 名刺も受け取らないのね、モナちゃんは。できるときは受け取らない。It depends on the situation, but when I can, I scan it and give it back because they can give it to someone else. And it's one paper less wasted. I mean, it's a small thing maybe, but why not? Well, actually, I agree. I think Meishis are a problem because often you get a big pile. You only really need the email address, which you might have already in your email account. So how do you manage your Meishis usually? I use an app called 8. I think maybe some listeners are familiar with it. You scan the Meishi and it takes in all the data for you. 8. So we're hopefully getting sponsorship from Tinder and 8. Nice. Okay. はい、いろいろな便利なアプリの名前が出てきましたけれども、もう8でじゃあその場でスキャンして情報だけ読み込んでお返ししますみたいな感じ？そうですね。できるときは状況にもよると思います。あまりにもこう忙しい場だったらいただいちゃいますけど。モナちゃんは自分の名刺は持っているの？持ってないんですよ。I just kind of got rid of my meishis and I just take people's meishis and I reach out to them afterwards, which I think is a bit of an urawaza because you are then bound to be in touch again. Okay, that's interesting. So because you can't give them a Meishi, you then have to send them an email. So it means that you are in a direct conversation afterwards as well. That is a good urawaza. なるほど、交換しただけでその後何の接点もないっていうことではなくて、いただいた名刺に対してはメールを送るようにはしてるってこと？ Yeah, that's right. It's because I say I don't have any meishis, but I'll reach out to you later. ああ、素晴らしい。そこで1ラリーが必ず生まれるわけね。はい。ああ、確かにそれはなんか名刺の交換する、ね、紙の量も減るし、ちゃんとその後コミュニケーションが生まれるし、裏技ですね。Can we go back to the phrase though? And I think this is a good phrase because I've used it twice. I use it slightly differently to you, Mona. I say, thank you, but I try to live a zero waste life, not lifestyle. I said life. But either works actually, doesn't it? Yeah. Thank you, but I try to live a zero waste life. BJ はこれ人生で2回うまいこと使ったって言ってたけど、なんでわざわざ2回なの？ Well, because when I heard it for the first time, I thought, that's brilliant. Because I hate swag goods. In English, we say swag. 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 And I hate them. いや、わかりますけどね。荷物になるしね。And I always find it hard to say no, but I feel when you say this, it gives a positive reason to say no. Thank you, but I'm trying to live a zero waste life. 断る、ただ断るだけじゃなくってね、ちゃんとしたポジティブな理由を添えて言えば、断るのもそんなに気まずくないですし、断りやすいというか、向こうも分かってくれますしね。Yeah, and both times it's been a positive reaction. Both times they've said, yeah, it's too much, isn't there? 言ったら向こうも乗っかってくれるんだ。確かにそうだよねっつって。まあじゃあなんで渡してたんだよみたいなね感じはありますけれども、まあちょっと企業とかでいたらね、もう渡すのがちょっともう習慣化してたりみたいなこともありますからね。でそれがその2回どうしてまあいいや。これは別に突っ込むところじゃないかもしれないけど、まあそういったことが経験上2回覚えてるわけね。うまいことを使えたということが。Thank you, but I try to live a zero waste life. One time it was Facebook. I'll say the name. It was Facebook. They wanted to give me lots of Facebook stuff. And I said, thank you, but I try to live a zero waste life. They said, you're right, there's too much, isn't there?
Then they said, would you like some beer though? And I said yes. 素晴消らしい。耗品がベスト。Something that you can consume and be done with is the best gift, I think. Yeah. 消え物ってやつですね。そうですね。確かに。グッズよりビール欲しいよね。ビール、ビール。Facebook ビール作ればいいんだよ。They did. They had Facebook beer. Sorry. No, I was just saying, like most shomohin in Japan are like wrapped in plastic 3 times, so that's also not good. True. That is true, actually, Ruben. Yeah, most consumables in Japan come in a plastic wrapping, a cardboard wrapping, and then another plastic wrapping. 過剰包装ってのもね、一時期すごい問題になりましたけど、最近はね、だいぶ減ったなっていう印象がやっぱありますけどね、モナちゃんみたいな方の活動のおかげで、そういうアウェアネスっていうのが高まって、包み紙なんかも昔よりは減ってきてる。ちょっとずつ変わってる感じはしますけどね。And it will continue to change as well because all our listeners from now on will use this phrase, thank you, but I try to live a zero waste life. And if you are a swag giver, try to reduce it. No one needs your eco bag. まずはこの Thank you, but I try to live a zero waste life. そっか、このフレーズは表でそんなに言われてるセリフではなくって、もうそれこそモナちゃんと BJ が2人が使っているこのポッドキャスト裏技英語でしか知ることができなかったフレーズとさえも言っていいわけですね。ちょっとエクスクルーシブかもしれないですね。まあちょっとハードルが高い感じもしますけど、例えばね、できるだけ物を増やさないようにしているんでとか、There's other ways of saying it too, I think. 他にも言い方あるかもしれないですけども、とにかくこの今日の裏技フレーズとしては英語でねこれ覚えておくのいいと思いますし、そしてスワッグを人にプレゼントするみたいな機会がある方は、ちょっと減らすことを考えてみてもいいのではないでしょうかと。 BJ にはとりあえずビールを渡しときましょう。And on that note, I would like to announce the first ever Urawaza Eigo t-shirt. Oh, no. 嘘でしょ。 Uso, yeah, sorry. びっくりした。いやいや、なんか2人のことだからね、もうすでにタラーとか言って作っちゃいましたみたいなそういう展開かと思いましたけれども、この流れだとさすがに嘘でしたね。Yeah, and just be clear, when Telemi said futari, she doesn't mean me and my wife. You mean me and Ruben. ルーベンと BJ。そうそうそう。Can I pitch an idea for a t-shirt? Yeah. What? Okay, it says, I try to live a zero waste life on the front. Yeah. And on the back Yeah. it says, but I failed. But I couldn't say no to this one. Or, いいですね。 I want to make business socks. Business socks? Yes, business socks. And on the business socks it says, get your foot in the door. Nice. Well, no, but I like that. That's better. That's a good Urawaza Eigo swag because it's a little bit more usable. It's a little bit more practical than a 実用的だね。Yeah. Organic cotton, of course. Organic cotton. Yeah. Yeah. Saすが. Vegan cotton. Does that exist? It does. It's definitely all kind of mostly vegan, yeah. Okay. Cotton's made from a plant. Yes. Oh yeah, I was thinking wool. Oh, were you actually? I didn't know how to. I thought you were joking. I hoped you were joking. Oh dear. Oh dear. Okay. Thank you very much, Mona. I will speak to you soon. Yep. Everyone, check out Mona Neuhaus on J-Wave, Step 1 every single morning, or even better, check out her podcast that she does, Behind the Change. We come out on Mondays. Behind the Change comes out on Fridays. So you've got a perfect week of educational listening. 裏技英語が月曜日だけども Behind the Change は金曜日リリース。いいですね。週の始めと終わりで平日のね頭と終わりに我々のポッドキャストでサンドして1週間を過ごしていただけたらと思います。モナちゃん今日はありがとうございました。ありがとうございます. Thanks for having me. Speak to you soon, Mona. Yeah, speak to you in like 5 minutes. Okay. はい、ということで裏技インタビュー久しぶりでしたけれども BJ, that was a lot of fun. Yeah, it was fun. Yeah, and what I liked about that, I like that Urawaza. I think you were confused telling me because I was like, I've used it twice.
そうだよ。そう、2回ってさ、すごい強調して言ってたから、なんか特別ななんか出来事があったのかななんて思って聞いてたんですけれども、なんかあったの？ Well, no, it was more the fact that I find those situations so awkward. And I actually thought, okay, I'll put that in my back pocket. Next time someone gives me some swag, I will use it. And it's only happened twice. And it just works so perfectly. I was just really impressed, yeah. そっか、そんなにうまいことスーッと言ったわけね。まあ BJ が普段からね、そういったことも発信していますしね、不自然じゃないですよね。And also going back to our conversation about uruwazas being a game or bingo, and it just made me think that when you learn an uruwaza, you know, if you actually decide I'm going to use it, then it becomes a lot easier. Like in my situation, I was like, I'm going to use, next time I am given swag, I'm going to use this uruwaza. Maybe for our listeners, they can have the same approach and think, okay, next time there's a brainstorm, I will use just throwing it out there and just deliberately think I'm going to use it. はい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 。次こういったシチュエーションがあったらこの裏技を使うぞってちゃんと決めておくと、まあそういうシチュエーションが来た時にもうここぞという感じで使えますよね。っていうこと？ You're ready for it. Yeah, it's almost like active practice. It's not enough just to listen, not enough just to learn. You have to make that decision to put it into action sometimes. 芸人でもそうだよ。やっぱりこう来たらこう返そうっていうのを常に考えておくってやつよね。でその振りっていうのは必ずまたやってくるから。はい。それをやっぱ普段からバックポケットに入れておかないといざっていう時にやっぱスッと出てこないもんだよね。I agree. So thank you very much, Mona. I certainly enjoyed that. I hope all our listeners enjoyed it as well. And we'll see you again next week for a non-interview, a normal episode of Urawaza Eigo. 裏技英語、今週もお聞きいただきましてどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。皆さんお元気で。バイバイ。Bye. Wow.